Bonjour, bonsoir. E donk, azordi, nou de retour parski mo'nn fek fer enn zafer. Mo'nn fek, azordi, se le 10 zanvie. Le 10 zanvie 2025. Lane fek koumanse. E enn de mo bann rezolision de set ane, mo kapav montre zot isi, mo ena papie la, la. Pa kone si zot trouve ou pa, me go back to Mauritius. E efektivman, mo'nn fek aste mo biye davion pou mo retour a Moris. Donk, dikou, mo pou dokimant tou le prosesis de retour a Moris, et cetera. E mo, kan mo'nn aste sa, le trik se ki, la rezon prinsipal ki fer mo pe retourn Moris, se parski, ben, mo ti unhappy with it. Sa fer apepre 2 an ki mo la. Mo pa ti unhappy konstaman, me mo panse ki mo merit mie. Mo pa'nn gagn lexperyans de merd non pli, me se zis ke mo panse kot nou ete dan lavi, nou bizin prioriz nou prop happiness, an fet. E se seki mo pe fer dan sa. Se te pa enn desizion fasil, se enn de bann desizion pli difisil ki mo'nn pran dan mo lavi, parski, kouma mo ti pe dir dan bann presedan vlog, si zot inn gete, mo bi se te touzour, kouma dir, vwayaze, kit Moris, me kan mo'nn fer li, mo'nn dir, me bon, se pa lafin di mond, mo pena touzour bann lezot oportinite pou kit Moris, me se zis ke Kanada was just not it. E la, aktielman, mo an konversasion avek enn azan de Emirates, parski zot inn mal ekrir mo nom, anfin, pa zot, mwa mo'nn mal ekrir mo nom. Se pa ki mwa ki mo mal, mo'nn bien ekrir mo nom, mwa, se zis ki, kan mo'nn met, mo ena trwa prenom, kan mo'nn met mo trwa prenom avek enn lespas, li'nn pran tou nom la, li'nn asosie li ansam. Mo pa kone si mo'nn dir zot sa, me apre enn ti moman ki mo pe repran zot la, donk dikou, mo ti pe dir zot ke la rezon pou lakel mo'nn kit Kanada, se parski mo unhappy isi laplipar ditan. Ena bann fwa kot mo dir mwa, ok, wi, vreman. Me bann lezot fwa, se boukou pli dir, se boukou pli difisil pou ki mo trouv vreman, mo konpran kifer mo la, an fet. E san oubliye ki dernie fwa ki mo ti al Moris, se osi dernie fwa osi ki mo ti osi ere. Donk, pou mwa, se te zis enn evidans. Me, anfin, mem si se enn evidans, la, mo pe dir mwa, hein, me fransman, mo vreman, mo inpe, mo pa kone kot sa pou donn mo latet, an fet, parski mo konfi lor kouma mo bizin santi mwa. Mo kone mo bizin ere, and I'm happy about this decision. Me se zis ke, sur le coup la, mo pe, for some reason, mo'nn koumans gagn, mo'nn gagn dout enn kou. Me bon, kouma enn de mo bann meyer kamarad ti pe dir mwa, se pa parski enn desizion, mem si to kone si li bon pou twa, to pa sipoze, kouma dir, to pa oblize santi twa. Kouma li dir sa tifi la? Making the right decision doesn't necessarily feel good at first. E se definitivman koumsa ki mo santi mwa. Me mo sir ki demin, I'm gonna be better. Donk, mo repran zot apre, mo pa kone kan exakteman, me se sa inpe le vlog. E se sa inpe, mo pa kone ki mo pe fer koumsa, parski mo pe tourn mwa inpe anba. Me se sa inpe le premise de ce vlog. Mo panse, apre enn bon bout tan ki mo pe reposte lor YouTube. Dernie fwa ki mo ti fer vlog, se te regilierman, se te pou vinn isi. Me la, nou pe ale. Donk, live from my closet. Zordi res 68 zour avan ki mo kit Kanada. Donk, dikou, mo desid pou koumans met enn lot, parski si mo pa koumanse, be, zame mo pou koumanse, an fet. E zot pe trouve, mo pran labitid get kamera, aster, vous me voyez, I see you. Donk la, mo dan mo closet, parski mo dan enn closet kot mo ti pe ramas enn ta zafer. Kouma zot pe trouve, ena enn ta dezord. Boukou de dezord. La, mo flip mo kamera, montre zot. Ena enn ta papie, ena enn ta plastik, ena enn ta zafer, ena enn ta linz. Antouka, ena boukou de soz. Ena boukou de dezord. An fet, sa bann dezord la, inn akimile parski lane dernie, kan mo ti al an vakans, Mo bann zafer ti isi, donk dikou, kan mo ti retourne, le zour ki mo'nn retourne, mo'nn pran tou, mo'nn fou la. Dayer, mo pa kone ki fer mo pa ti vlog dernie fwa ki mo ti al Moris. Anfin bref, sa kou la nou pe vlog. Me se enn vlog ase diferan, parski se le vlog où on dit « Goodbye my lover, goodbye », mo bout de souf. Antouka, vinn avek mwa zordi, anfin, pa vinn avek mwa, res avek mwa, ziska ki, kouma dir, anfin, pa ziska ki. Ki mo pe koze? Pandan ke mo pe met enn lord isi, anmemtan mo kapav montre zot enn bann ti zafer, kouma dir, ki enn bann ti memwar, enn bann ti zafer initil. Le trik se ki mo konn mwa, mwa. Mo kone ki ena enn ta zafer ki mo sipoze zete ladan. Me vi ki mo ena enn atas emosionel a bann zafer, I'm just like, parski pou ena enn moman ki pou ena inpe linz ki mo pou bizin zete osi, parski ena bann linz ki zame mo'nn mete, mo'nn aste, zame mo'nn mete. Zete parski latwal pa top, hein. Mo'nn aste Shein, sa fi. Donk, mo pa tro litilite, kouma dir, al fer donasion, whatever. Pou ena petet kelke kiksoz ki mo pou fer donasion, me pou linstan, se pa le ka. Nou va koumans par sa sak plastik la. Anfet, sa plastik la, sa sak an plastik la, se enn souvenir di dernie fwa, premie, dernie fwa ki mo ti al Amsterdam. Anfin, pa al Amsterdam, kouma dir, mo'nn fer letour de lavil non pli, mo ti al laeropor parski mo ti ena enn eskal. Mo ti ena 3 er tan, pa 4 er tan pou pase a laeropor de Amsterdam. Donk, dikou, mo'nn fer bann asa initil. Anfin, pa initil, mo'nn aste bann zafer. Sa se enn sak ki mo anvi garde. Se pa, mo'nn dir, se mo anvi gard bann zafer initil. Par exanp, enn sak plastik, mo pou fer avek enn sak plastik. Me se enn souvenir, tu vois, genre, inn ekrir tou la. Schiphol. Schiphol. Shopping at Amsterdam Airport. Tu vois, donk ena kiksoz ki mo anvi, mo garde. Ena touzour bann resi. Bel depans, fi. 60 dolar. 40 dolar, mo ti aste parfin, donk dikou, yeah. Parfin ki touzour la, hein, parski dernie fwa ki mo ti al Moris, se te an septanm. Dernie fwa ki mo retourn isi, kan mo retourn isi, e parfin ankor touzour la, donk sa vo lapenn, kwa. Anfin bref, sa nou pe garde. Nou pa pou zete, par kont, bann resi la, nou pou zete koumsa. Ah, get sa, fi! Sa fi. Normal, nou pe trouve. Sa se mo telefonn. Mo ti aste mo nouvo telefonn isi, mo iPhone 15. Se lakel mo pe filme aktielman, parski mo pa gagn mo lot telefonn. Donk, sa nou pe garde. Sa bwat la nou pe garde. Sa bwat la, par kont, nou pe zete. Sa la nou pe zete. Wi, sa nou pe zete parski gaspiyaz. Nou pe osi zet sa sak la parski gaspiyaz, anfet. Nou ena deza sa, labwat ki nou pa sipoze garde, me nou pe garde. Me nou pe zet le sak avek. Mo ti pe koz sa ladernie fwa. Mo pa pans pa koz sa, me genre, mo ti pe pans sa, ti koum, dernie fwa ki mo ti Moris, mo pe get mo bann email de, well, tel, tel dat, to ena tel, tel interview pou vinn isi. Antou, mo ti ena ankor six rounds de interview pou vinn travay isi. E la, 2 an apre, mo pe sers zot. CV. Mo pa kone ki fer mo ti print mo CV, me ena trwa CV. Pou kan mo vinn isi, se pa pou aster, me genre, pou linstan, anfin, alepok, mo ti ena trwa paz mo CV, aster, imazinn zot, mo CV ki grander. Ti vinn isi, anfet, kan to vinn isi, pou to gagn to permi travay, to permi, to viza, kwa. Viza. Basically, to bizin pas par ladwann, kouma dir, premie fwa ki to vini. E dikou, bann la ti dir mwa, we, me print enn tan, print tou to bann dosie, sepa ki zafer. E mo'nn print tou zafer. E normalman, avek tou bann dosie, parski mo ti ena enn ta, sa bann zafer la, mo met tou ladan. Boug la dir mwa koumsa, non, pa bizin, parski mo ena tou lor mo PC, anfet. Pa bizin papie. Donk, dikou, mo'nn print tou sa ki ena la pou ki finalman. Anfin, bref. E la, mo pe tou règle de limeb. Kouma ti pe reste premie fwa, mo premie apartman, dikou, se te kot Sharon. Sharon ti pe pas la, koukou, mo pe tou enn bann relik, enn bann soz, kwa. Se te zame servi. Mo pa kone ki ete. Odebi, mo ti pans enn kilot, mo ti dir, me kilot ki fer isi, fi? E la, mo realize ki se pa enn kilot, anfet. Se sa trik ki to mete isi la, koumsi la, to fer sa koumsa, apre to. Mo pe tou mo, sa se enn atestasion danplwa. Bon, mo pa sipoze tou enn bann zafer la. Me antouka, la, mo trouv enn dat siper, sa inn fer mwa riye enn kou, parski nous attendons l'arrivée de moi avec impatience pour qu'il rentre en fonction le 27 juin 2023. Donk, le 27 juin, mo sipoze koumans travay. E le 27 juin de cette année, mo pe kit le pei. Se inpe, mo pa tro krwar dan bann zafer sign, me selman. Retrouv mo tote bag prefere, le kot Silatin. Anfet, se pa mo tote bag prefere, mo pa zame servi li. Enn zour, mo desid pou lav li, mo servi li, apre li retresi, e kounya la, li pe kase. Donk, dikou, zame mo gagn servi li. Antouka, le Kartie Latin, se enn plas ki mo ti pe frekante souvan avek Asma. E, wi, boukou de souvenir. Mem si li kase, mo pe gard sa. Trouve, sa se enn bann zafer ki mo bizin garde. Zot dakor? Deryer, mo ti koumans journal. E finalman, zafer la res koumsa mem, parski mo kanmem ranpli zis. Oh, ena kanmem inpe paz ladan. Sa, apre tou sa, li reste. Mo gete si mo kapav lir avek, biensir, ena bann zafer ki tipe personel, mo pa kone si mo kapav lir tou, me we'll see. I don't regret. I just pretend shit never happened. Se sa. Knew I had to stay away from him and did not want to speak to him, but something happened. I'm editing this out. Mo rapel ki at some point lor TikTok, lane dernier, 2024, mo ti pe koumans duet bann video avek ki mo pa ti pe dakor ditou. I was be like, "Girl, I don't like this." E dikou, mo journal about this. I started doing this thing where I duet people on TikTok. And when I say duet, I am obviously talking about those people that think their opinions are absolute. And it honestly pisses me off. I obviously had to keep it a bit funny because at the end of the day, it's all for entertainment. But then it was one of those with fragile masculinity, and of course, they seemed upset and had to use the "You're only doing this for views, you're only using us for views," which clearly not. I am heavy on pa fer to gogot vinn mo gogot this year. I am free and I'm not hurting nobody. Ok, apre la, mo koumans koz enn dimoun ki mo pa kontan. Enn dimoun ki irrelevant. So, maybe I will read this on my podcast. Pena boukou chapter, me period. Enn tipe spesial. Mo pa kone si sa bann dimoun la pou get sa vlog la, but like, kouma ti fek kit mo dernie travay ki mo ti ena Moris, which was one of my favorite places to work at. Be la, ti fer enn gro, pli gro ki mo latet, enn gro zanr let pou, avek enn ta ti mesaz siper sinpa, ki, and I was reading this, like, this is so cute! Anyways, mo kone fini. Mo resi met enn lot. Mo ena sa ki isi avek enn ta linz ki mo, sa bann linz ki mo ti pe dir zot mo bizin, kouma dir, gete ki pou four sa, anfet. And yeah, les mo montre zot le rezilta final. Donk, kouma zot trouve, ti ena enn gro bordel taler la. Epi finalman, nou met enn ti lord, anfin, mo section tou sa mo bizin zete, e tou seki mo bizin garde ladan. Apre, isi, ena tou bann linz ki mo bizin, kouma dir, done oubien zete, anfet. Avek ena tou sa la, sa mo pou, mo pa kone si mo pou get sa aster ou pa. Avek ena sa osi isi la, ki mo bizin, kouma dir, sort out. Zot pe get mo figir koumsa, se parski mo fek leve dan enn long, long nap. Anfet, zordi, sipozeman, mo trouv enn notifikasion ki dir ki mo sipoze resevwar enn order. J'étais comme, ok, ouais, be, petet ke se se matin, parski mo gagn notifikasion la se matin, me finalman, la inn ariv 7 er aswar. E mo ti fatige, donk ti koumans fer enn nap. E zot kone ki'nn lev mwa. Non, mo pa plore, me se pa sa. Mo ti pe bien dormi. Ziska ki mo tann boum, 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 boum. Mo panse lapolis pe vinn aret mwa, vous êtes vraiment peur. Finalman, se sa labwat ki vini. E donk, les nou fer sa unboxing la. Normalman, mo panse mo kone ki ena ladan. Anfin, si mo kone, si mo kone ki ena ladan. Mo fer zes koumsi. Oh. Nek mo santi pou nanye, mo realize ki apel sa steaming. Parski mo ena enn problem mantal. Les nou montre zot dan labwat ki ena. Se linteryer de labwat, touzour bann trik initil, bann papie bien initil. Donk la, nou gagn enn garden tools. Anfet, pa gagn, bann donn mwa gratwitman. E mo osi aste enn mikro, enn De ti zafer, me enn bel bwat. Fransman, tre an oter. Si nou koumans par, nou pa koumans par sa, nou koumans par sa. The gardening tool. Anfet, mo'nn aste enn set de gardening tools pou mwa pa, kom kado, parski, anfet, la dernie fwa, mo ti sipoze aste sa, me se ki mo'nn literalman inn bliye. E mo pa ti bliye, anfet, se mama ki, mama ki swadizan ti fini aste. Me ki li ti zis aste enn sel zafer, anfet. Me mwa, mo'nn desid pou donn mwa pa le trik o gran konple, koumsi avek sa, se le trik kot to plas to bann zouti. E la, sa, se enn sort de ti trik kot to met to bann zouti. To konn bann trik ki ena dan lakwizinn, kot to met to bann kouto, tousala. Donk, se enpe koumsa. Mo pa kapav tire pou montre zot, parski fransman, mo pa kapav remet li. Enn per de gan. E sa, se tou bann outi de gardening, ena tourel, ena, mo pa kone kouma apel sa, ena enn lot tourel, mo pa kone kouma apel sa, me antouka, sa se sa. Le deziem trik, se sa. Mo'nn aste enn mikro. Wey, anfet, mo'nn aste enn mikro parski mo ti pe bizin vreman enn mikro. Mo vreman anvi get back to, kouma? Mo anvi vreman get back to podcasting. Kan mo vinn Moris, mo anvi kouma interview dimoun, mo anvi interview bann dimoun ki mo kontan, bann dimoun ki mo mwin kontan. Donk, sorry. Bann dimoun ki mo kontan, bann dimoun ki mo mwin kontan. Donk, dikou, enn mikro, se siper inportan. E mo panse se enn de bann meyer mikro ki mo kapav aste, an vre. Oh, enn ti pouch. Sa, se bien cute. Nou kapav get rid of this. An vre, bien cute. Oh. Donk sa se le adapter. Se la mo panse ke to charge tou seki ena, mo panse ladan. Kwa? E la se sa bann ti pouch ki to mete lor mikro la. C'est très professionnel, vous êtes very professional. Bann ti, touzour sa ti froufrou la, la. To mete lor mikro pou to kapav koze, pou ki to pa kraz ladan, anfet. Mo krwar. I think. Avek enn kab USB e tou seki bizin, seki to bizin kone. Les mo ratas, les mo figure this out, mo revini la. Bon, là je suis à la gare. Il arrive 3h04, alors que je suis supposé arriver à 3h, kot Asma. Me mo an retar, comme d'habitude. Bon, les mo prezant inpe lagar. Se lagar, nou fer le train. C'est tout. Bon. Dikou, mo'nn preske, preske arive. Mo pa kapav met kamera tro pre mo figir non pli, parski sinon zot pou trouv tou bann seki pa bizin trouve. Mais j'aime bien le quartier ici, c'est très cute. Bon, apre, pa kapav tro montre zot, parski anvi vinn stalk dimoun non pli. Vlog, mo ankor pe atann. Wi, si, mo ankor pe atann. Bon, be, dikou, nou vinn Pompet, nou vinn bwar enn ti labwason. Isi la. Sa se Asma. Coucou Asma. Coucou à la caméra. E sa se labwason ki nou pran. Nou pran mem bwason, se tre bo, kouma zot pe trouve. Touzour bann malelve pase avek zot velo. Pa ke dan piblik, zot kapav fer seki zot anvi, me touzour, touzour. J'aime bien la lumière ici, toujours soleil dans le visage, mais... Bon, finalman, nou ti gagn enn plas kot nou pe manz pizza. E dikou, sa se mo pizza. Mo pa kone ki ena ladan, me I hope it's good. E sa se Asma so pizza. How do you feel? Let's see. Li pa pe feel nanye. Pa demin, mo sra pa bizin kwi. Dan lasemenn, mo kwi diri antie. Pwason sale, pomdeter. C'est bien ça. Bien bon. Ek mo pran pwason sale, Moris, bann fini frir li, twin de mwa. Mo ena mo ti sak. Donk, kouma zot pe tande, nou gagn bann diskision tre morisien dan Montréal. Donk, zot panse nou koz bann zafer ki isi, nou pa kone. Anfin, kwake enn de kou nou koze, nou koz partou, anfet, nou koz laktialite di mond. Donk, an fet, mo pa dir zot ki mo'nn pran exakteman. Mo'nn pran tamarin e fruit de la passion. Tamarin vreman gout kouma tamarin, me c'était un petit peu plus sucré que tamarin, the usual one, like the normal one. E fruit de la passion, exakteman kouma fruit de la passion. Donk, I recommend. Zot pe trouv mwa, zot pe tann mwa, an tou ka, lapli koumans tonbe. Tou bann trene, lapli koumans tonbe. Alor ki lapli sipoze koumans tonbe 11 er diswar, inn fini ariv 9 er e lapli pe koumans tonbe. Ki se sa? Mo pa kapav. An vre, mo pa kone si zot pe trouv mwa ou pa, me dikou, mo pe retourn lamezon. It's time. E la, mo dan nwar, e mem ti bout pou marse. Mo kapav montre zot kot sa mo reste, mo pa kone si zot pe trouve ou pa, me an gro, isi la, seki zot pe trouve la, se enn laeropor. Mo pe res pre avek, anfin, mo res, mo ti, parski zot pou trouv apre, me mo pe res pre avek enn laeropor. Pa enn laeropor kouma ki avion al Paris non pli la, me genre, you know. E seki mo kontan isi, enn trik ki mo siper kontan avek Montréal, parski se pa forseman, kouma dir, move zafer, zis sa ki ena isi. Seki mo kontan, seki, ben la, il est 21h50, preske 22h. Bon, me osi, e se safe. Kwake mo res dan enn landrwa tre sekirize, parski mo res osi pre avek larme. Me, sa pou dir zot ki se siper safe. Mem lezot plas osi, anfin, ena bann plas ki mwin safe, me se safe. Pez nou bagrenn isi. Lezot ki kontigne aste. Kot Marie Gégé. Wi, Marie Gégé. Mo pe filme la. Bonjour, bonsoir. Mo kot ma tant aujourd'hui. Ma tant la te. Introduis toi-même, ma tant. Eski to pe tourn twa? Non, me on refe. Parski mo pe swiy figir tou la. Nou pa pou refer, me fer kouma nou refer. Li pe tonbe. Bonjour. Bon dimoun. Deswit, inn sanze, to mo pe zoure la. Alor, sa se Sharon. Enchantée. C'est la personne qui accueille moi kan mo'nn vinn isi, il y a exactement 2 ans, parce que hier, ça fait 2 ans ki mo ti isi le 21. Ouais, c'est vrai. Ouais, ki to'nn aparet deryer fleur roz. Mo met ti foto la isi la, zot pou trouve, mo montre zot kot sa mo ti aparet. Ouais. Petit Sydney, inn fer enn long vwayaz la, inn vini, tousel, premie fwa an avion. Enn mari long vwayaz ki mo sir to ti pou dir, dan mo pa'nn pran avion ditou, mo'nn mari vwayaze zis dan sa ti letan la, zis dan sa sel destinasion la. Me aster to pe retourne. Je suis triste parce que j'ai, kouma mo dir sa? Mo'nn apresie bann moman ki nou'nn pase ansam, me selman mo kone nou pa pou resi zwenn souvan, souvan, parski to pa pou la. Me mo kontan parski mo kone to pe al retrouv to bann fami, to bann kamarad, e to kotidien morisien, savedir nou manz san dal pouri, nou manz san boulet, nou manz san kebab, nou bann manz san konfi. Sharon, se lanourir kouma zot pe trouve. Me apre, dikou, nou manz legim osi, gete. Wi, wi. E bien ekilibre. Nou ena nou bok choy. Voilà. Ouais, isi, nou apel bok choy. Ouais. Tompous. Me se sa. Alor, mo espere sa 2 an ki to'nn la la, to'nn kontan. To lexperyans kanadien, ki li so liver, ek so pake lanez, so 20 santimet. Se enn lexperyans a viv. Mwa, mo konsey touzour dimoun vinn viv li. Si zot kapav vinn viv lexperyans la, vinn viv li. Zot kontan, zot kontan, zot pa kontan, it's just too bad. Ouais, omwin zot inn eseye. Omwin zot inn eseye, parski, kan to res Moris, enn de kou to mantalite pa evolie, kouma dir. Wi, li evolie dan sertenn fason parski to viv bann lexperyans, me kan to viv a lexteryer, kan to trouv bann lezot dimoun, bann lezot kiltir, kan to viv, to evolie, kwa. Parski sa dimoun ki mo ti ete 2 an de sela, kan mo ti vinn isi, kan mo ti pe asize isi la, kan mo ti pe gele, se pa la mem personn ki mo ete azordi. Non, mo pa dir to ti pe gele, Sydney, me sete enn moman, sete enn moman demosion. Exactement. Nou pou dir sa koumsa. Ale, nou dir sa. Parski to ti ena lafatig ki ete melanze avek linkoni, e to ti ena lefet ki To realize ki to lwin, an fet. Mo tousel aster. Be wi. Sete le mix de tou sa. Lerla mo'nn may twa, Sydney, mo rapel. Mwa osi, mo ti ena ti larm touler la. Ayo. Me to retourn dan Moris avek boukou lexperyans de se kwa viv tousel, se kwa manage enn bidze, parski ena boukou zenes anvi kit lakaz mama, papa, mo lalwa, mo lakaz, mo liberte. Me la, to'nn trouve sa vinn avek enn pri, laliberte. Me se sa, anfin, Moris, to kapav indepandan, wi, to kapav res lwin avek to fami, et cetera. Me to ena touzour lopsion retourn kot to fami, to pena manze, wi, be, to al kot mami. Wi. Me mama pa ti ena lopsion la. Non. Sa, sete larealite, larealite dir. Exactement. Si to pena nanye lor to kont banker, si to pena nanye lor to frizider, se pa fasil. To bizin budget pou ki to kapav pey to Hydro-Québec, tou sa bann zafer la. Sa la. Sa la inn arive. Hydro-Québec, CEB, hein, CEB. CEB, wi, parski isi pa pey delo isi, hein, delo gratwi. Li inkli avek faktir. Li gratwi. Non, to pey delo so, to pa pey. Exact. Wi, parski li sofe. Voilà. Sipozeman. Voilà. Wi. Alor, sa se enpe listwar koumsi. Me la, kouma mo rankontre li? Ayo, wi. Sa, si nou bizin rakonte depi ki lepok nou pe dir nou bizin rakont sa zistwar la. Exactement. De baz, nou ti pe rod enn lozman isi parski, bon, kouma nou bizin rakonte sa zistwar la, me nou ti pe rod enn lozman isi. O Kanada. O Kanada, e sete enpe konplike parski mwa, mo pa ti bizin rod enn lozman a Montréal. Mo ti pe rod enn lozman ki akote de Montréal, ki apel la Rive-Sud. Mo rakont zot sa zistwar la. E la, enn zour, dan la dezesperasion, mo rant dan enn live TikTok, mo trouv enn madam avek enn ti drapo Moris, avek enn ti drapo Kanada, mo dir, eh, petet ki li konn kikenn. Sete le live de Nicolas, Nicolas. Nicolas lor TikTok, mo met so profil isi. E la, mo mont lor live, mo les poz lakestion. E finalman, de fil en aiguille, nou ariv la. Bon, nou pa pou kont bann ti detay, tou sa la. Nou pa pou rant dan detay. Nou pa pou rant. Wi, sa se hors antenne, wi, bann ti detay mitoun, bann ti detay mitoun, tou sa la, nou pa pou rant ladan. Me nou arive. Avek matant Marlène. Matant Marlène, tou sa la. Ayo, Marlène. C'était une aventure. En tout cas, ici, là, aujourd'hui, c'est malheureusement le dernier jour ki mo pe trouv Sharon. Wi. Donk, nou deside pou zwenn e nou deside pou frir. Kouma apel sa? Wantan. Wantan. Sa se lantre. Wi, nou pa pou manz sa tout lanwit. Wi, nou pa pou kapav. Sa se zis gadjak, sa. Be wi, an mem tan. Me enn kours. Me zordi, se enn zour spesial parski fer tre, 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 tre so. 40 degre. 40 degre. Wi. Mo pe dir sa mem enn experyans dan Moris. Mo pa krwar dan Moris se koumsa. Donk, tou sa la, zot bizin konsidere isi. Le tan, se tre dan lextrem. Sa se tre fre, se tre so. Pena omilie koumsi. Pena. Does not exist. Pena sa isi. Donk, vwala. Se listwar. Eski to ena kiksoz pou azoute? Non, non, non. Ok. Mo pran li o depourvi la. Sof ki mo bien kontan konn twa. Wi, mo bien kontan zwenn twa. Wi. Mersi, to'nn rann mo lexperyans o Kanada enpe pli agreab. Moi, j'ai eu un ami. Moi aussi. Un bon ami. Moi aussi. An tou ka, mo swet twa all the best dan Moris, kan to pou ale. Merci beaucoup. Mo espere to resi realiz bann zafer ki to ena dan to latet, to bann proze. Mo kone to pou resi, parski a sak fwa mo dir sa e mo pou repet li ankor, pou bann seki pa kone ou bann seki anvi vey zafer osi. Alor, sa se pou vou. Si sa konpagni la depi dan Kanada inn rod Sydney, dan enn ti lil Moris, dan enn ti losean Indien, dan sa distans la, avek to CV ek to bann kalifikasion ki to ena, li'nn pran twa depi laba, li'nn amenn twa isi, donn twa to sans. Alor, mo sir ki to kapav realiz tou seki to anvi. Exactement, c'est vraiment le mindset. Mwa, mo dir mwa ki, si il y a 2 ans, mo desid abandonn tou, mo vinn la, mo tousel, pena nanye ki mo pa kapav akonplir. To pou kapav. Dans le bon sens du terme. Pa fer koumans fer krim, tou sa la, la fi, me dans le bon sens du terme. To pou kapav. Parey kouma kan nou sorti dan IKEA avek tou nou bann zafer. Nou ti bien jam-pack, me nou'nn kapav. Nou'nn kapav. Nou'nn kapav. Sa enn lot zour, mo rakont zot. Nou pa ti tir foto, ha. Nou pa share foto. Me enn lexperyans telman markan, vivan ki mo ankor touzour rapel li, kouma dir sete yer, koumsi mo le de si bien rapel koumsi sete yer. Surtout la tête, les cheveux. Les cheveux, toujours les cheveux. Les cheveux étaient un petit peu plus volumineux, mais... Ah oui, kan mo ti vinn isi, mo seve ti afro, kwa. Mo ti prefer to kwafir ki mo'nn konn twa la. Ouais. Ouais, mais c'est beaucoup de maintenance. Mais tu changes, tu changes. Toultan to sanz, to met kouler, to met bann soz, bann mov, bann roz, bann... Oui, oui, bizin sanze, bizin evolie, bizin. To bizin fer enn lot ti zafer. Oui, la, to pe reflesi. Ouais. Reflesi lor sa. Zot konn enn kwafer, mo kone. Alor, vi ki demin, kouma dir, mo ena enn long lazourne, kouma mo ti pe dir zot, lematin, mo ena pou aste enn valiz, mo ena pou basically just do a lot of things. Ki ler la, wi? Se le stres parski mo bizin check in dan 1 er-d-tan, donk mo bizin keep reminding myself to check in dan 1 er-d-tan parski mo le enn plas lao dan avion kan mo pe retourn Moris. Enfin bref, tou sa pou dir zot ki azordi, mo'nn leve, kouma dir, an stres, an panik. Comme d'habitude, depuis quelques jours. An plis, mo'nn bizin, kouma dir, asiz isi e telefonn mama parski bann la pa kone ki mo'nn aret travay, et cetera. Enfin, ki mo'nn fini travay, whatever. Ouais, ki mo'nn aret travay, ki mo'nn fini travay. Voilà. Du coup, mo'nn dir koumsa, be, les mo demont mo lili azordi. Me pou demont mo lili, mo bizin de kle spesial, kouma dir, pou tir tou bann vis, et cetera, parski mo lili enn lili demontab. E lerla, mo'nn koumans rant dan enn panik parski mo kone ena enn bwat kot mo gard tou zafer. Mo get dan bwat, pena nanye, fi. La, fi, mo'nn telman per ki mo zis inn per, anfet. Mo pa kone, mo'nn koumans rant dan enn panik. Lerla, mo'nn dir koumsa, be, ki pou fer la, mo bizin aste enn de lakle pou resi kouma demont sa lili la. Parski mo ena osi lopsion, kouma dir, kit sa zafer la isi, e prosin dimoun ki pou vinn res isi, li ava demerd li. Me mo pa anvi, parski se pa sinpa non pli, fer enn zafer koumsa. Deza ki mo pe kit sa latab lor ki mo'nn poz zot la, latab la isi. Mo'nn esey vann li lor Marketplace, et cetera, me sa pa marse, hein. Boukou dimoun inn dir mwa, "Wi, be, pou vini, pou vini," finalman, zame finn vini. Du coup, mo'nn desid pou les tonbe avek latab la, whatever. Me mo pa kapav fer mem zafer avek lili. Lematla, si mo krwar mo pou res la mem parski, vi ki mo bizin dormi lematin, et cetera. Enfin bref, enn long lazourne, me finalman la, mo pe get deryer mo masinn a lave, mo trouv enn ti plastik, mo dir, "Ey, sa plastik la pou mwa, ha." Mo kone ki ena kiksoz ladan, la mo'nn rapel ki mo'nn gard sa ladan, parski, les mo dir zot ki mo'nn pas omwin 15 minit insilte momem. I was like, "Sydney, espes gro inbesil, kifer to'nn zet sa, kifer to'nn zet sa?" Alor ki mo kone dan mo latet ki mo pa'nn zet sa, parski mo pa non pli inbesil, mo kone ki enn zour mo ti pou demenaze isi, si mo pa ti pe kit Moris, e ki mo oblize ena sa de lakle la pou ki mo kapav demont mo lili. Enfin bref. Lerla, vi ki latet fatige, comme d'habitude, mo'nn dir, les mwa met lord dan enn lot zafer pou ki I get my mind off things. Eski mo'nn montre zot sa yer? Trouve, I do this all the time, like, si mo pe koz enn zafer, like, si mo pe koz enn zafer inportan, I cannot keep up with myself. I like this, me mo gagn linpresion ki li tro piti pou mwa. Mo pa mind met enn ti sak koumsa. Mo pa pou donn kikenn. Mo pa kone kisannla, me we'll see. Je sais pas qui, mais we'll see kisannla mo donn sa. Antouka, seki crazy, se ke dan enn semenn, at this exact time, mo pou Moris. Mem yer, se literalman mo dernie merkredi o Kanada. That's crazy. Mo pe dan enn mood enn pe tris parski mo fek zwenn enn de mo bann kamarad, anfin, se enn de mo bann koleg e ki'nn vinn enn de mo bann kamarad siper pros. Mo pa'nn filme parski mo pa'nn amenn kamera parski sete enn moman tre, mo ti zis anvi ki sa swa siper personel, me bon. Li donn mwa de kado. E, me si mo pa avoy li enn kado. Se ke, the hardest thing, se ke li ansint. E dikou, mwa, mo ti anvi et la, anfet, pou li. Parski nou ti telman pros de set fason la. Se telman tris. Me donn mwa enn ti brasle ki tro cute, fransman. Se enn Amazonite e aparaman sa reprezant lazwa. Mon Die, wi. Genre, mo kone ki sa desizion la, se enn desizion ki mo'nn pran e mo kone, mo konfian a 100% de sa desizion la. Me n'empêche que mo isi, mo deza viv enn lavi isi. Mo osi ena enn lavi isi. Donk, wi, me osi, mo pa kone si zot pe konpran mo pe dir zot, me se dir kanmem. Me bon, se enn desizion ki mo asime a 100%. E inn osi donn mwa enn ti brasle, mo krwar, avek enn toutou, parski li kone ke mo kontan bann toutou. E li osi, li kontan so bann toutou. I feel so. E bon, nou'nn film enn TikTok, mo panse mo poste li la. Koumsa zot trouve. An tou ka, Sorry. Get mo latet, zot pa trouv, get mo latet ki resanm ek enn roti. Enn parata. Li pa'nn koup bien, an vre. An plis, li'nn koup li traver. Donc, pour ce soir, donc, on a que le San Pellegrino citron. Est-ce que ça vous convient ? Ça marche. Ouais, excellent. Donk la, nou, Les Saveurs de l'île Maurice. Nous sommes toujours à Montréal. Mo pa'nn kit le pei, kouma zot pe trouve. Anfin, kwake, kouma zot pe koumans asiz a Maurice, me genre, you know. Donk la, mo ena Steph. Steph, ki pe kasiet, swadizan. Donk la, mo ena Asma, ki'nn pran so poz. Se li mo kapav floute. To kone, lontan lor MBC, ti met enn gro boz. MBC pa ti. E sa, se Bea. Coucou, Bea. Allez, to Mauritius. He lets go. He lets go, and I don't, and everybody let go at the same. Bon, nou'nn arive, me selman nou pe rod kot zafer la, anfin. Laba ou laba, non? Non, laba, isi. Sa, se la gros rou. Bon, zot pa pe trouv nanye, me fer kouma zot pe trouve. Fer kouma zot la, an fet. Imazinez-vous isi. Zame nou pa'nn trouv petar. Nou pe al get petar. Look at Beyonce. 'Cause baby, I can't go anywhere. Coucou tout le monde. Enfin, re-coucou du coup. Inn ariv 1h du matin, 1h09 du matin. Et il est aujourd'hui, nous sommes le 27, dans quelques heures. Mo bizin leve pou al laeropor. Me zis pou dir zot ke, zis pou inform zot ke mo'nn fini ofisielman pak e ke mo ena enn sel valiz ki pe pez 23 point quelque chose, me hopefully everything will be alright. Mo espere ki tou pou korek, ki pa pou gagn problem ou je sais pas quoi. Me for most part, I'm good. I'm good. Regardez les valises. Enfin, zot pa pe trouve, me alim lalimier pou zot trouve. Ici. Les valises sont prêtes. Donc, maintenant, désolé, un petit peu l'émotion. Maintenant, mo res zis pou filme mo video TikTok pou anons ma lezand de TikTok ki mo pe revinn Moris. Le passeport is ready to... Ah, c'est fou. Sachant que c'est depuis... Kas enn poz. Sachant que c'est depuis janvier ki, ben, mo pe atann ce moment. Mo ti pe dir zot o debi, mo'nn aste mo biye le 11 janvier. E la, mo tre, je suis claqué. Mo telman fatige ke c'est fou. En tout cas, c'est une belle aventure, franchement, le Canada. Mo kontan le fait que mo'nn rankontre bann dimoun super sympa isi, notaman Asma, Béatrice, Steph, Becca, Tatiana, Merine. Franchement, tou dimoun ki'nn kontribie au fait que, ben, sa lavantir la inn super bien pase, an fet. Et aujourd'hui, ben, c'est la fin de sa lavantir la, avec un gros pincement au cœur, parce que même si depuis janvier, ben, I'm ready to just go, en fait. N'empêche que I still can feel everything. Peu importe, whatever, I can feel it. E mo kone ki se la meyer desizion ki mo'nn pran, me n'empêche que, voilà. En tout cas, c'était ça pour ma semaine, ma dernière semaine à Montréal. Coucou tout le monde, je me suis toujours pas fait à cette coupe qui, enfin bref, koz la, sa m'a agase la. Aujourd'hui, nous sommes vendredi matin, il est 4 heures du matin. Mo'nn fini, mo'nn fini en fait. Mo'nn fini, mo'nn fini. Regarde-moi la salle de bain, kouma vid. E la, non, non, mo zis enn mo ti la. Enfin, quoique, mo les mo bann bros. Mo bann bros, mo deryer avek sa, me mo les sa la koumsi, koumsa. Et ça, c'est ma chambre. Empty. Ena zis le matla, mo pa resi, mo pous matla la, vu que c'était un peu lourd. Vu qu'il est super tôt le matin aussi, mo pa fer bel zefor. Excuse-moi, la nouvelle personne qui peut move in, mais j'ai pas pu. On va juste étendre. Bye chambre. On va juste étendre ici aussi. Bye bye, salle de bain. Putain. Et ça, c'est la cuisine. La cuisine, c'est vide. Obviously, mo ena plant ki mo pa kapav amenn. La table qui reste ici, et ça, ce sont mes valises. That's crazy de se dire que it's over. C'est fini. Toujours pas réalisé en vrai.